Nee. Oh ja, fuck. Okay, around the corner is around. Okay. And well, you need to go back to downtown on the Capitol Theater. Do not downtown. Don't come back here no more. Okay, thank you. Bye-bye, that was guys. Fun. Have a nice day. Bye. Nonii. Alright, jõudsime bussi pealt maha nüüd. Ja nüüd me olemegi siis, noh, ma ei tea, Hollywoodi juures. Siin keegi... siin... No ma ütlen, et tööpäev võib vahest siukene väga väsituv olla. Mis värk on lihtsalt praegu? We on YouTube? Yeah, yeah, yeah. So that's my wife. Oh, okay. Okay, sorry. Yep. Nii. Good footage. Oh, see vend mingi tuli resk. Mis sa filmitsed mingi? Mingi pangitab minu naine reis. Lihtsalt magav reis. Täiesti haige, mis siin toimub ikka. Väga, väga nagu kummaline. Nii. Et ma ei saa aru nagu. Igal pool on mingi väga kahtlased inimesi. Väga kahtlased inimesi. Jah. Lihtsalt inimesed magavad mingi pingi peal. Leidsime mingisuguse venna, kes räägib eesti keelt natukene. They call me the ambassador of Hollywood, Greg Donovan. 100 languages. Go ahead, ask me any language. Portuguese. Fala português, bom dia, tudo bem, como vai? Another language. Estonia. Tera. Terve sex. Yes, terve sex. Terve sulle, sex mulle. I love to say that with the beautiful women in Estonia. Oh, by the way, do you know how is 12 months in Estonian? No, I don't. Cocks taste good. Oh, no, really? Now you know. Cocks taste good? No, cocks really? Taste good. No, really? 12 yeah, months? Yes. Oh, that's a good one. So when you visit Estonia, find some women and ask, how is 12 months in Estonia? I was there, beautiful women. I saw them. They're walking dressed nice. And I was there for like 2 weeks, and then I went to Finland, Latvia, and Lithuania. But I really liked Estonia. Oh, so nice, nice. Thank you. So you're welcome. Yeah. And go to Postmis. You can see Postmis. Me during the Oscars. Greg Donovan. You can see a whole thing. They interviewed me. All right, Greg Donovan. Let's check it out. We later with Chewbacca, Lester. Hey. Nii, me lähme kohe siis siia staaride alleele ja tagasi, kus eile olime. Ja väga huvitav on, jah, et kõik, kes seal mingiste kostüümidega on, nagu mingi cosplayid teevad, kõik nõuavad rahasult. Ja pull on see, et isegi kui sa üritad nagu neid filmida, nad pöörvad pea ära nagu, ja teevad mingisugust krimpsus nagu täiesti haige, nagu hullult raha peal väljas kõik. Ma saan aru, aga come on, see on nagu fucking Hollywood, nagu tee seda nagu enda vabast tahtest või midagi, ma ei tea. See on nagu kummaline nagu mingi. No ma saan aru mõnes mõttes, et mingi vend, jah, on ju. Aga noh, vaata seda Spider-Mani, see on mingisugune suurem vend. Chubby Spider-Man. Mis? Ah, jah, okei. Igal juhul siuksed vennad tahavad ka siis nagu mingit raha või? Näe, Jack Sparrow on seal ka. Okei, mine küsi siis või mis asja? Ei küsi, siin. Mida saad? Vabu koht üleval. No me küsi! Oh my god. Vaatame, ma ei tea, Artur küsib midagi, ma ei teagi täpselt, mida ta küsib. Jack Sparrow on seal. Ma üritan Jack Sparrow ka teile filmile natukene. Kus ma näen siit? Jah, seal. Zoomime sisse, siis ta ei küsi raha midagi. Vaatame. Jack Sparrow. Kurat, ma ei oska. Ma ei oska, sorry, kui tüüd. We're gonna go straight from stock number 4 to stock number 7. Normaalne, jälle. So guys, my name is Alfonso, it's been a great pleasure. Hopefully you guys enjoy my tour. Staarid alle. Tõeline staarid alle, reis. Toob meie mägi on seal, või? Peaks olema küll, aga... Ma tean, mis sa paistab, see on... See on normaalne. Hea mägi oli.
the Hollywood Hills where the house there is up for sale. So you guys will only be buying the house, you guys will also be buying the whole property, which is the mountains. Selle peal siis Iron Man filmiti. $60 million, yes, that's it. Siia hotelli oleks pealt tulema. Noh, siin ka ei korralikult. Robin Williams started a career comedy here at the Comedy Store. But if you guys look over on your left-hand side, a lot of people ask me, why does the building look so old here at the House of Blues? Well, the Blues Brothers spent $800,000 for the exterior of that building. It was built like that, the House of Blues. Oh, seal taga on mingi huvitav maja. Ei, politseinikud on siin söörikaid tulnud sööma siis. Ikka vahest vaja. Kurat, tahaks ise ka praegu ausit tulnud. Kus on Beverly Hills? Beverly Hills. Jihu jõs. Kõigi kaamerad ka tulis. Me oleme Beverly Hillsis. Kõige kallim koht, kus kohas shopata. Olemegi seitsmes. Well, you guys seen the yellow store that we're speaking of, Bijan, one of the most expensive stores here in Beverly Hills and throughout the whole world. And you guys heard it by appointment only. That means if you guys would like to walk inside that store, you guys will need to make an appointment. When you guys call in to make that appointment, they're going to ask you for your bank account. You need a minimum of $500,000 in your bank account to get an appointment there at Bijan. So if you guys are interested, I have the phone number here. For every passenger I send over, I get a 10% commission. For the past 10 years that I've been driving this bus here, I still haven't been lucky yet. But who knows, you guys let me know. Just sõidame siis kõige mingi kallimas kohas siin ringi. Mingid poed on siin siuksed, et kui tahad sisse saada üldse sinna, nagu pead mingi näitama panga arvet, et sul on vähemalt $500,000 seal. Ma arvan, et me ei lähe. Aga jah, me oleme, kohe lähme maha siin igatahes. Siin päris huvitav koht, täpselt nagu Grand Theft Auto 5 mingid kohad. Okei, lähme. Esimene! Ma arvan, et siin on veel inimesi veis. Jõudsime ühe bussi peal teise peale kohe. Oh shit, nice! Tavai, millised kohad võtame? Siin vaata, et me seal all ei oleme. Nii, oh, võt siin, see siin. Ah, ei, siin on okei. Oh my god. Päike hakkab kütma nüüd, kuule. Tead, mis aeg see on või? Kreemitumis aeg. Kui hästi te kuulete meid siin, aga täpselt nagu Grand Theft Auto 5 ta. Täpselt nagu Grand Theft Auto 5 see, kus see mingi golfiklubi oli ja see tee nagu see kaherealine ja siis vahepeal on mingi suude parkle ja ma ei tea, mingi metroodi, kus kui saab mingi. See on õige. Kuulub lahe. Die Hardi vaja või? Käi ära! Käi ära, reis! Die Hard! Otsees siis Los Angelesi rand.
näen liiva ja merd ookeani. Ma arvan, et me oleme kohale jõudnud. Lähme kohe randa siin Arturiga koos. Päris pikk sõit oli siia. Päris pikk täiesti enam. Ja ma ei tea, lähme vaatame, otsime selle Santa Monica piiri üles ja ma ei tea, vaatame, äkki saab midagi lähedalt teha seal. Ja äkki saab mingi ilusid kaadid, ma näen seal juba neid mägesi, mis Grand Theft Autos ka on, kui sõidad sealt Santa Monica piiri juurest sinna sõjaväe baasi poole. Ja seal on mingi pilv, et kõik mingi ilusti näed, et mägedest all pool niimoodi seisnud päris freaking lae. Nii et tavai lähme. Tavai. Oi, mõnus vaatepilt on siin ikka. Nii, lähme alla esimesele korrusele. Ma pean leidma kiiresti endale mikrofonile mingisuguse tupsukese, sest et ilma selleta minu arust ragiseb hullult. Nii, ma olin viimane inimene. Tavai! Tere tulemast siis Santa Monica Pierile, Los Angelesi mõnusele rannaelamu rajoonile. Või noh, tegelikult ma arvan, et siin on rohkem mingisugused sööklad ja asjad. Kui mis me teeme esimesena? Piirile, kohe. Piirile, jah? Okei. Lähme otsime selle rõnga üles. Vaid. Sinna me lähme. Siit on vaja veel kõndida natukene. Nii, kuule... Oh, nii. Aga see hullult nagu... Või ma ei saa aru ka. Igal juhul oleme jõudnud nüüd siia Santa Monica Beach juurde. Ma võtan. No nii, kutid, oleme jõudnud siis Santa Monica Beachi siin Santa Monica Pieri juurde tegelikult, kus me siis lähme vaatame, milline real life Grand Theft Auto see pier on. Ausalt öeldes vaata see suur ilmaratas, mis seal on, eks ole. Mõtlesin, et see on tohutult suurem, kui ta tegelikult on. See paistab mingi väikene siukene, mingi lastekas oleva siukene, isegi Eestis on mingi suuremalt. Aga no, mis siin ikka, lähme liigume ja vaatame, mis siin saama hakkab. Ma täpselt ei tea, mida me veel teeme, aga ma ei tea, võibolla ostame pileti sinna selle ratta peale, rõnga peale, kui sinna saab osta. Ma ei tea, hetkel ta ei liigu küll, aga võibolla ongi nii, et inimesed tulevad hetkel peale sealt. Siis seal on veel see rollercoaster väikene, milles GTA saab first person moodis sõita ja tunda nagu sa oleksid siin. Ja ma ei tea, vaatame. Siin on veel tegelikult päris hea vaatepilt mingi palmidele mingi. Ma vaatan, kas kui ma siia poole lähen niimoodi just. Nagu tõsis, hullult palav on siin hetkel praegu. Päike on pilvede taga enamus päevast, aga see ongi hea. Siis tegelikult see päike hullult põletab. Nii, astume siia. Noh, siit avaneb metsik vaade, mida ma just seal bussis tegelikult vaatsin. Ma kohe näitan teile seda asja siin. Issand jumal, mis vaatepilt. Issand, täiesti lõpp, noh. Väga haige ja seal lenavad igasugused kuulsused, mingi Leonardo DiCaprio, ma ei tea, mingi igast mennad. No, omavad mingisugust beach house'i võibolla seal. Võib küll ka minna neil äkki. Ja... See nekka siin ongi. Ma ei tea, et ausalt öeldes, ausalt, kui ma olen teiega väga aus, siis... ma arvasin, et see on mingi 10 korda suurem koht. Aga see on nagu mingi väga miniatuurne koht, siukene. Väga pisikene. Oh, ja seal on kus ma Grand Theft Auto 5 alguse saab ju. Täpselt on tehtud see koht. Täpselt seal, wow, kuule, see on kirge. Ma tuli meelde, et mul on kõrguse kartus. Ma unustan selle ära, kui ma räägin teiega juttu, aga jah. Igal juhul, sealt siis, väga hea, et mul need päiksepillid peas, sest see võtab kartust ära natuke. Ja kui ma sellel mõtlema hakkan natuke nerveerima. Igal juhul sealt saab Grand Theft Auto 5 alguse. Maikliga võtame sealt, vaata, jah. Võtame, ei, mitte mis kordi Maikliga. Frankliniga ühe ilusa Audi R8 või midagi siukest.
ja siis tavaliselt teeme U-turni ja tuleme sealt üles niimoodi, aga ja palju väiksem koht kui reaalselt arvanud oleks nagu, et Grand Theft Autos on isegi see suurem siin kõik. Ja siis teisel pool on mingi siukene vaatepilt, et ei ole nagu mingisugust suurt highwayd, mingisugune linnani välja enam vähem või noh. Aga noh, jah, ma ei tea, mis on ikka, lähme kõnnime edasi ja vaatame, mis siin saama hakkab. Hui! Mis sul saad? Võda saab käega kinni. No nii, saime just endale söögid siin. Oh shit, vaadake, mis siin toimub. Jääb seisma või? Yeah. Mingid sepad lähevad seal, aga vaadake, mis siin on meil. Mis siin on meil? Beer Burger! Beer Burger! Ma loodan, et nägid hästi. Igatahes, me liigume nendega praegu siit randa. Ma loodan, et siit saab alla minna. Ma loodan, hullud lained on. Kurat, sinna peab minema ikka korraks. Korra peab sisse hüppama. Ma vaatan kohe, kas siit saab alla või kuidagi. Võibolla ei saa. Igal juhul meie tänane chillimiskoht siin ja meie burgerid siin. Nii et me üritame neid kuidagi siit all saada, et neid ära süüa. Kuidas? Ma ei tea. Hüppame või? Viska mulle purssid ja kõik järgi. Ah, näe, seal on trepid. Okei. Okay. Lähme siis siit kohe ranna peale nüüd esimest korda. Esimest korda elus Santa Monica Beachil. Reaalselt kohe tunnen seda ilusat mõnusat ranna liiga. Siis koperdan kohe sinna ja tunnen ilusti näoga seda. Artur seal kuidagi tuleb taga, selle taga mul. Ma võin ühe käega filmida. Kõige mugavam ei ole, aga näevad midagi on teil. Oh my god, ongi nii. Ongi nii, me oleme beachil. Kuule, otsime kohe kiiresti mingisuguse lihtsalt. Oh shit, no nii. Korras värk. Nii, me nüüd. Me ei olegi vaja kaugele väga minna. Lähme kuskile siia keskele ja istume maa. Paypot. Me lähme Paypotsi juurde. Sinna. Ja siis istume sinna maa. Oh, mu käsi väsib ära siin juba. No nii, korras. Ei, kuradi ilus näeb see koht välja siin. Väga mõnus. Tahaks ainult endal tossu teda võtta jalast. Nii. Yes. Jõudsime. Okeani. Kus saame maha istuda korra. Ja oma burgerid asjad ära süüa. Nii, okei, mis on ikka. Teeme väikse pausi. No nii, olen istumas siit ikka Pieri kõrval kohe siin ja ostime sealt Beer Burgerist siukse kahekordse burgeri korraliku. Nii et hammustame esimese ampsu siit. See on täpselt. Nii, et siis me tegelikult ei mõelnud üldse, et me tuleme mingi randi siin pillima. Võib-olla korra ookeani ka. See pidi külm vesi olla. Meil on veel minna sinna pressikonverentsile Bethesdale, millel me ei ole veel saanud pääset, aga meil on vaja pääsma, et nii või naa E3-le võtta, nii et meil on vaja L4-konverentsile. Loodetavasti kuulet ilusti mind, sest mingi versioon on, et võib lagi seda mikrofon. Vaatame siin Santa Monica Pier ligidal. Hakkan kohe hüppama merre seal. Kuradi merre, ookeani. Nii. Siin meie lifeguard, babe watch või guy watch seal. Fuck, ma ei näe üldse midagi. Aha, leidsin. Murica! Welcome to Murica! No nii! Vot, kus me oleme siis nüüd. Santa Monica Pieril siin. Natuke raske on rääkida, sest et tupsukasse kaotsime ära. Ikka ei ole veel saavustada mingi asendust. Igal juhul põhimõtteliselt ma hakkan väga toredat asju kohe tegema ja
strip on natukene ja lihtsalt jooksnud randomli see ookeani. Peab selle ära tegema. Kuule, come on, kui te tulete siukestes kohta, siis see on sama tossa, mis peate ära tegema. Vesi peaks olema ülikülm, no mitte ülikülm, aga külm. Nii et saab testida, teeme väike ülevaate siin sellest vaikest ookeanist. No nii, olen siis siin Santa Monica pieri juures, mis asub mul siin selja taga. Ja hakkan siis kohe väikest ülevaadet tegema siin sellest ilusest vaikest ookeanist, mis mul selja taga on. Minu esimene ookeani kogemus, eks ole. Ja ma ausalt ei tulnud selle mõttega, et seda testida, et võtta sisse sinna täna. Et võtad siis liidid ära, jätad alkarid jalga, päris seinar, kuus ka ei tee, alkarid ka ära, siis ma arvan, et me lõpetame politsei jaotama. Loetavasti üli jääb peale, sest et see tupsukene siia maa ei kadu, me ei ole leidnud asendust sellele. Tuul on päris kõvas ja nii probleemid igal juhul. Let's do this. Mõnus! Ühte asja võid öelda. Merevesi siin on soolasem kui Eestis. Aga mõnus, ma ei tea. Suusel lained ei ole nagu väga suured siin. Pirite rannas olen suuremaid nautinud. Hetkel vähemalt. Aga vesi oli jah suht sama külm kui umbes nagu Eestis praegu. Mingi 15 graadi või niimoodi. Suht suuke jahedapoolne. Aga korra sisse supsti. Mõnus. Ma ei tahanud väga kaugele ujuda, sest noh, ma nägin, mis haigallad teevad Grand Theft Auto 5. Nii et nüüd tuleb lõpetada see video ja asuda teele Los Angeles Convention Centeri poole E3-le. Oleme minemast siis tagasi kesklinna poole. Üli chill päev on, et sai ujumas kui käinud. Mul joogi jänu. Praegu oleme silla all siin ja samal ajal mõtleme, et see bussi juurest midagi räägib all, aga see tuleb läbi intercomi või midagi, et vist ei saa aru sellest. Vist see pikk või lisse lihtsalt. Ja räägib nii hullu jama seal konkurents. Mingi bussi on, et kuule, peaks 600 dollar mingi... Keegi tipi reis kõrdi Jälle mingi homeless mõtter on, nii selp oli seal. Nii, saime ülesse siin lõpuks. Me liitsime ülesse, kus kohas Bethesda pressikonverents on. Ja me oleks liikunud kesklinna mingisugune mitu tundi. Aga siis mõtlesime bussi sinna allkorrusel, kui me saime alguses allkorrusele selles bussi. Ja siin on
ülevalt alla tulema, siis me saime praegu üles. Aga igal juhul oli siis selline teema, et hakkasime huvi pärast tundma, et kuule, kus täpselt saadress on, kus kohas Bethesda pressikonverents on. See on Hollywood Boulevardil, kus need tähed on ja asjad. Just seal nagu, et just seal tahtsime nagu vahetada enda bussi ja minna kesklinna, et siis pressikonverentsi olesse minna, aga kuna meil sinna reaalselt vaja minna ei ole, siis korras. Et loodavasti saame passid lihtsalt sealt ja saame Bethesda pressikonverentsi. Normaalne, see oks kukkus just praegu sealt alla peaaegu kellegil pähe. Normaalne. Kõigi sõllimine käib siin. Ma ei tule kõrge. Ühe peatus edasi veel, aga kas me oleme väikese põletuse saanud või ei, seal peal küsimärgi all. See on lihtsalt, oh god, thank god, see on need väikse peidöid ülevalt siin. Toimub LA's. Nii, igatahes, see on see Bethesda mingisugune liin siin. Leidsime üles seda. Igal juhul, ma ei tea, kas sisse saame, aga kui ma viieti aru sain, siis vist mingi 350 esimest saab. Nii et, ma ei tea, peaksime saama vist. Üks venn meie nina eest, et kanepid, raudselt kanep on see. Kuskil mingisugune rastab end oli seal. Teeb viimased mahvid ära ja siis tõmbab sisse. Läheme, pole aega pildi jaoks. Läheme kiiresti, saame parema koha! Wuuu! Ninja, Batman ringa. Is this the same? What? Are you kidding me? This is like VIP! Yeah, Wait, you're box 15, you're on the other side. No! Can I come, please? I can't say, yeah, I can't say no. Okay, I go. Let somebody come down. Thank you! Oh my god! Täiesti aige, meil on mingi VIP maadasid. Täiesti lõppu me koha saime. See on nagu mingi VIP sind. Täiesti maalab, oh my god! Fänni alas! Fänni alas saime! Bethesda pressikonverents läbi ja oh my god, Fallout 4 on täiesti ajuvaba. Tägite seda metsikult suurt laeva vastu maadlennujas puluks. Nukide laskmine, ehitamine, free mäng, oh mingisuguse stuffi saa veel. Täiesti ajuvaba, siuke rahvama asja, kui saime tasuta hoote liinis sisse. Issand, kuidas?
siis satume kuskile Mehiko huud ja kes teab, mis siis saab. Näeme aine. Okei, okay, tava. Mina veel. Asja võib öelda, et Uber on metsikult hea asja. Siit Hollywood Boulevardilt meie hotelli Temple Street, West Temple Street 99, $7. Täiega õige. Siuke pidu käib siin. Meie kõrval just mühdi kanepit. Reaalselt nägid mingi kanepi, mingi tüpid olid peal käe. Kanepi kõrvale. Täiesti. Ja minu kõrvale kõndis rahulikult või viisselt. Täiesti õige. See on õige linn. No nii, jälle Los Angelesi öös siin Arturiga chillimas. Lähme silla all elama või? Me lähme Jack in the Boxi seda samasse burgeri kohta, mis esimesel lööl käisime ja sama farmasi ka. Kuna siin ligidab midagi rohkem, tegelikult muud ei olegi. Nii et... On, aga on kinni lihtsalt. Loodetavasti nuga ei saa siin kohe. No nii, helikopter kuskil. Oh, näe seal. Endavad. Otsivad kedagi. No nii. Me oleme jõudnud siin üldse Orsini hotelli juurde ja siin on nagu väikene purss kaevukene kohe siin. Jaa! Korralik hotell. Jõp. Tame edasi. Nii, olen siin jälle Los Angelesi hiruses sätendavas öös. Ja nagu Artur tegelikult ütles, siis kus inimesed on? See on nagu mingi õudusfilmi algus või? Nüüd kedagi ole. Nüüd kuskil. Los Angeles kesklinn. Kõva. Või noh, okei, kesklinnast võib olla mingi 2 kilomeetrit kaugema. Siin sõime oma burgerid, ootame oma burgerid ja üks vend seal ei näe väga, mis telefonis teeb. Arturiga mõtlesime, et tal oleks binokleid vaja nagu üks. Siis oleks nagu loks. Olnud hommik on 7.54. Ma olen nagu ära joodud hääl, aga tegelikult on ära röögitud. Ja me lähme kohe siit korteris välja ja lähme oma Uberi peale. Võtame convention centerisse, võtame oma E3 badgeid ja siis lähme kohe otse edasi Microsofti pressikonverentsile, mis on lihtsalt tee otse nagu edasi. Põhimõtteliselt me tuleme siit enda juurest välja, siit maja juurde, natuke niimoodi ja siis otsa. Ja see on convention centerist. Mingi, võimselt jala pidi mingisugune 40 minutit kõndima. Ja siis convention centerist uuesti otsa edasi. Ja siis oleme MS juures, nii et ma ei tea, tuleb fandaal. Iluse fountaini juures, lähme siia Toyota Priusesse Uberi peale. Mingi väike mikrofoni test. Ma näen, et mingisugune müra siin on, aga meil on auto aken lahti. Ja kuule sellepärast, et see müra siin. Kuule, aga me ka sõidame ikka jõhkralt kaugele ju. See oli otse kogu aeg sõita. Kindel, et õige. Kui see on, või nii, vaata. No vaatame. Võib-olla siit highway pealt vaata, saab kiiremini auto. Just started! Let's do this! Kõige parem on see, et sa näed teksti nagu ette ära võtta. Tule nii, saime, istume siia äärde, siis ei ole kedagi kõrval siin mul. Oh my god, what? Mingisugune nänn on meile pannud see valmis. Kuidas on, meie pilt on hea või? Näita, kuidas pilt on näha.
Näita, kas pilti on näha. No, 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 these are with us. Okei. Nii, okei, filmi. Oh, God. Nii. Jää, väga hea. Okei, nii, leidsime oma istme. Me oleme siin kahe istme peal. Ja see on meie vaade siin. Päris epikuks kisub siin asja ära. Videokaamera meiega pärast võtab hästi pimeda pildiga. Nii, ma filmime oma iPhone'iga, aga heli võtan sealt kaamerast hiljem. Yes, täiesti lõppigi ootasime, mingi maks mingi kolm minutit. Täiesti lõppunas meil E3 läheb mulle hääldi ära, vabandust. Väga vabandun. Aga neil on kriitiline inimene, võimalikult on refreshments. Nii, jõudsime Ubisofti pressikonverentsile. Ja no suhteliselt hapu. Ükski inimene vist jõudnud bussist kohale reaalselt. Esimesest bussist ainult. Inimesed said sinna suurde saali. 14 bussi tuli siia. Me oleme natukene siin selles Ubisofti saali ringi. Kuna sisse siia ei pääsenud showd vaatama, siis vaatame korraks niisama ringi siin. Ja võrdlen siis, milline ta teistega on. Aga see on täiesti haige. No. See ei ole normaalne. See ei ole normaalne. Kas me pääseme mingi homseks sisse või? No nii, PlayStationi pääsmed on meil käes, nii et läheb pressikonverentsiks. Ja issand jumal, kas me saame korra kiiresti joosta, et tulge vaadake, kui palju siin rahvast on. See on ajuvaba. See on kõik söök, jook, õlud, värgid, särgid tasuta. Vaadake, täiesti haige. Kõik need on PlayStationile tulnud. Aga lähme siia korra nüüd tagasi. Ja lähme otsime mingisuguse koha emale. Jaa, ma tean! Oh my god! Mikku ja! Island jumal! Kas reaalselt see toimub praegu või? Okei. Siia poole natukene. Võta siia kuskile, see on reservitud. Nii. Ole siin korra. Oi, sorry. Ma vaatan, kui kaugele reservitud on. No nii, ma arvan, et kuskile siia on täitsa hea istuda. Mis sa arvad? Täiesti haige. Issand jumal! Jaa! Kui see kaamera filmib? Sitasti! Väga hea! Igal juhul ma panen helirea siia selle iPhone'i taha. Oh my god! Issand! No nii, olen oma istme siin kätte saanud PlayStationi pressikonverentsil. Ja ütleme niimoodi, et kiirustamisest oli kasu ja natukene hüppasime inimestest mööda. Aga vaadake, kus kohas ma olen! Esiiste põhimõtteliselt. Täiesti lõpp. Mul on hääl ära, ma ei saa enam rohkem karjuda, aga... Oh my freaking god! Naudime!
No nii, tervitus kõikidele eestlastele. Minu hääl on vaikselt tagasi tulemas kõikisest karjumisest Sony pressikonverentsil, EA pressikonverentsil, Bethesda pressikonverentsil. Täna on kätte jõudnud teisipäev, täna just E3 avati, kell on 12. Uksed avati hetkel, me oleme siit just hotellist välja minemas, enam oma korterist ja lähme Uberi peale kiiresti ja sõidame sinna pressikonverentsile ja hakkame filmima ning loodetavasti mikrofon töötab ilusti, ei ragise, mingi probleem oli meil, tupsuke kadus ka ära, nii et paar asja on mille üle võidelda, aga mis siin ikka, lähme siit välja korterist ja näete ka natukene, kuidas me siin elame, väga, väga sassis on meil, aga no, kaks kutti lihtsalt, nii et no homo, nii. Alright, ma vaatan, kas me saame võtma. Anna mulle, ma topin kinni. Lämme. Kiiresti. Ei, väga aega ei ole. Nii, ja siin me siis asume hetkel. Jah, praegu ongi üks väikene kiire testikene sinna, et sai natukene jälle seda mikrofoni kaablikest parandatud. See on siit ülevalt poolt on nagu katki, et seda on parandatud. Üritsin natukene korda teha, aga vahest nagu mingi ilge sukkene krigin-kragin tuleb sisse sellele. Nii et vaatamegi, kui Uberisse maha istun, siis checkin selle footage järgi kohe. Igal juhul, jah, siin me asume siis hetkel päris chill, mõnus koht sukkene. Siin keskel nagu nägite oli, ma ei tea, kas te nägite sinna, aga seal on mingi üks suur bassein ja siis väikene sukke jacuzzi ka. Ning siit, kui minna natukene paremale, uksest sisse ja siis sinna katusele, siis on seal veel üks mingi väikene basseinikene. Nii, me tahame alla liikuda. Okei, okay. Jah, siin suhteliselt kesklinnas asume, et päris chill koht on päris mõnus. Ma ei tea, siit saab just natukene parema vaata. Jep, siin on päris kena vaata. Igatahes siukses kohas asume. Nii, okei, okay, lähme lifti. Nii. Lift ka siis töötab nii, et paneme võtme sisse ja siis valime, kuhu korrusele minna tahame. Jaa, jälle ta tirutab. Ta midagi eristas ütse, et siin on mingi kinni või mingi, et siin ei saa sõita hetkel. Et siis ta üritab meid üles leida kuidagi. Vaata, nii, issand, kui palav päev on täna. Näe, siin ongi vist Uber või? Ah, ei ole ka või on või? Ford, jep, siin ongi. No nii, lähme sisse. No nii, olen jõudnud nüüd siia siis PC Gaming Show registratsiooni juurde. Siin hakkab siis pihta esimene PC mängude konverents. Saame näha igast huvitavad staffi. AMD on kõige suurem sponsor seal. Artur on meil siin just tee peal seismas, kohe varsti saab autoga pihta. Aga mis on ikka, me oleme kõige esimesed siin, meil on veel vist aega. Kella 5 niin pool tundi on aega veel tegelikult. Me tulime üsna vara siia, aga noh. Ei osanud arvestada. Me oli suht paanikas, kas jõuame üldse siia või mitte. Tahtsin tulla siia, et näha midagi lahedat. Esimest korda elus on see toimumas E3-l, nii et loodetavasti on see ikkagi ja teie. Nii et mis siin ikka. Lähme vaikselt chillime siin ringi natukene ja siis poole tunni pärast võikin sellest Johnny. Why can't they come here? No, both next to me. One beside other way. Right. And I'll go do a double bicep pose. And one, two, and... I'm busy self. Hey, okay. Vaatame, kas me saame smushi kõik. Hey, excuse me. Hey, are you Smosh? Yeah. Yeah, nice to meet you. Nice to meet you. Tanel. Yeah, can my friend do a picture with you? Yeah, sure. Big man. All right. He's right over there. He's a big fan, I guess. Oh, wow, okay. Okay, laseme Arturil Smoshiga pilti teha. Okay, pane kinni see. Kurb oli see, et ei pakutud nagu midagi süüa või juua, et see oli, eks ole, eks mind nagu natukene midagi sellest olla, et oppa! This one? Okay. Nii, chillime praegu siin trepikojas, sest et
Artur siin mõtles, et on tore, et kuidas lebodasid. Okay, thank you. Yes, yes. Yep, yep. Jah, tahtsime videot teha ja Artur komistas siin natukene ja rääkis, et klikk mingisugune käis ära siin. Käis või? Ma igates praegu tuuakse ilusti jääd ja me lihtsalt ootame siin, kuni keegi tuleb appi. Nii, olen minemas siis hetkel siin üksinda poodi, meie lemmikusse poodi, kuna mitte midagi muud. Ei ole, no ütleme niimoodi, et muud on võibolla sama ligidel, aga poed on tavaselt sellel ajal kinni, kui me see korterisse jõuame. Ja ainukene, mis on 24 tundi lahti, on see pood, mis seal kuskil keto juures asub. Miks Arturit minu keele? Well, vend siis filmis mind seal PC Gaming Show. Mõtlesin siis, et teen ühe kaardi, et astun, no, et teeks mingi väikese tuurikese. Ja alguses mõtlesin, et ma lihtsalt lähen nagu sealt välja, nagu, et kohe nagu esimesest korrust välja, aga olin peaaegu välja minemas, siis mõtlesin, et oh, kuule, siin on ju teine korrus ka, et tavai näitame rahvale, et mis seal teisel korrusel toimub. Siis tuli välja, et kolmas korrus on, eks ole, tegime seal kaadreid paar tükki ja siis mõtlesin, okei, tavai, teeme nüüd kaadri, kui hakkame, lähme siit minema nagu, lähme välja, eks ole, näitame natukene, millise siin on. Ja siis kreppidest alla tulles Artur seal kuidagi libises, ma ei tea, kuidagi kas üks aste ei vahel või kuidagi igatahes mingi hästi sellised väiksed astmud ja mingi nagu Inglismaal, et mingi vaipadest oli mingi astmed, eks või, vaiba kate on peal ja hästi sellised pisikesed, Arturil mingi suur jalg ja ta komistas seal peaaegu kukkus alla, suutsin ta kätte saada ilusti ja siis Vennal oli selline nagu, et mingi jalg kukkus otsast ära. Ma ise sattusin ka paanikasse, et kurat, mis asja, mis täpselt juhtus nagu. Ja siis oli järgmine asi pikali maas. Pikali maas, turvad tulid kõik igal pool ümbere. Hakkasid ilusti abi pakkuma, aga endal muidugi mõte kogu aeg käib, et okei, kas nad saavad mingit raha ka sellest, kas nad saavad raha kui palju. $20,000 nad saavad selle eest. Aga ei, andsid ilusti esmaabi seal. Jääpakk peale, jalg natukene kõrgemasse asendisse ja tellisid meil Uber ja maksid isegi ise selle arve kinni. Nii et kokkuvõttes päris okei. Loodetavasti tal midagi hullemat viga ei ole. Praegu olen siin täitsa okeis kohas veel. Päris normaalselt majad on siin igal pool. Aga see pood ise asub mingi kahtises kohas natukene. Ta on umbes nagu mingi Mehiko keto piiri peal umbes niimoodi siin. Selle linnaosaga, mis nagu reaalne piir oleks seal. Hetkel siis olen siin monteerimas oma filmimaterjali, et teie midagi seal kodudes näha saaksite kiiremini. Seni kaua ka siin on meil Artur, või vähem tähendab oota, vabandust, kõnni korra enda toa poole. Ja Gandalf on tegelikult. Gandalf läheb magama eest. Mis sa amemega tegid? Gandalf komistas täna filmides. Aga noh, juhtub. Kui Gandalf abi vajad, siis küsid või? Okei, hea tööd. No nii, oleme minemas siis hetkel teisele E3 päevale. Ja Artur siin vaikselt lonkub kaasa sellest midagi, mis selle nimi on täpselt, see üks jalg, sest on väga suur abi. Alguses mõtlesime, et teeme interviu sinna sellega, aga tuleb veelgi rohkem kasuks. Et Artur siin mugib natukene valuvaigisteid, kõmmib siin sellise endale sobiva tempoga ja noh, tahame ikkagi E3 näha mõlemad, nii et mis siin ikka, vigastus ei peata, aga jah. Tundub, et jah, et mingi kõva sellukene venitus, ma ei tahaks öelda, et rebestus või midagi sellukest lihas rebend või midagi, aga midagi hullemat ei ole, nii et jah. Loodame igatahes, et E3 saab ikkagi normaal olema ja ma suudan üksinda siis filmida.
nii et siin ikka, liigub meie kolmele. We're going on an adventure! Oled sa keskmaale valmis minema? Kus sa halli habeme ja pikad juuksed kaotsed? Halli bibi babard, whatever the word. Excuse me sir, can I get your phone for a second? Sidusime oma mikrofoni ära mingisuguse araablase telefoniga kuidagi. Ja põhimõtteliselt tegime Eesti luure tööd siis või? Me oleme Eesti Secret Service, aga me veel lihtsalt ei tea seda. Kui me jõuame Eesti tagasi, siis Secret Service tuleb mingi meil ukse taha, et kuule, et kas me saaksime teie kaamerat, et teie väga hea E3 minust filmist on meil isiklikuks huviks sooviks. See mikrofon maksab mulle niimoodi kätte, et meil on mingi tund aega filminud ja kõik on putsi läinud lihtsalt. Sest et mikrofon otsustas, et ühen hetkel ta võtab raadiosignaali mingi araablase käest ja kuidagi araablase mingi fucking mikrofoni või telefoni, kes sinus ära see. Ja kui see küsis mingi, excuse me sir, can you get, mida kuradi? Täiesti vittu. See fucking kuradi receiver hakkas sõrtsima mingid muid mikrofone. Ja kuidagi pani sagedus, et paika kellegi teise ovad. Põhimõtteliselt luurasime pealt kedagi. Täiesti perus, ma ei tea mida teha. Tund aega filmisime niisama. Siis see oli kuradi mikrofon, see mikrofon ma ei... No nii, just tuleme siis nüüd praegu siit E3-lt ära. Saame sõbra Jasoniga kokku. Stateless Gamesist. Lähme chillima mingit õlut jooma, külmemat õlut. No, Artur muidugi limonaadi. Ja lihtsalt võtame aega maha natukene. Hullult väsitav päev on olnud. Ma olen siin kott pime praegu niimoodi. Nüüd näete natukene mind aga. Praegu siis jah, siin teie selle Convention Centeri kõrval. Issand jumal! Normaalne. Väikene Mad Maxi truck. Väga ei näe, sest nii kott pime on mul siin. Ma vist ei saa seda settida ka väga. Exposure või? Nope, ei saa midagi. Igades jah. Siukene korralik Mad Maxi masin siin. Lihtsalt lampi. Keset linna. Aga lähme jah. Praegu siis chillima natukene. Kurad ja esi siukest ajalt teeb. Mis asja siin toimub? Paar laidi reklaamid. Oh, mida kuradid, sealt hüpatakse alla? Halloween, ei, aah, saab lennata! Saaks lennata, aga mitte liiga kõrgelt! Just Cause 3, saad ka minna või? Ah, Just Cause 3 või? Ja ongi, issand juhal, see on lahe! Ja võiks minna, aga ma arvan, et see järjekord... Siuksed vennad. Mitmest ära on? What's the date today? No, I'm flying. You're flying? Yep. And you're just gonna video? Yep. Right. Did you sign a waiver? He needs to sign a waiver too. He? Just a video, he needs to sign a waiver. Oh, okay, yeah. It's a bit of a sign. Ma just saisin ennast üles, et minna mingisuguse windturbine peale Just Cause 3. You still have to sign up. Saga. Me saime just viimased kohad. Tasutab mitte ühtegi inimest. Kaks inimest on meie ees veel. Ja siis on meie kord. Ja põhimõtteliselt me paneme praegu algirjas oma surma tunnustusele. Artur tägi seda, ma olin mingi, okei, lähme minema. Artur mingi, ei, tavai, lähme, proovime, vaata, väike saame sinna. Mina olengi sinna lendamas selle peal. Great! It's not high, right? Yes, it's real high. No. Flying to the tops of the rocks. Oh, man. So, we're gonna go flying like in Just Cause 3, yeah, baby. Ha! Okay. Let's go.
So anything I need to know before I die? No, no problem. No. I put on the harness, right? The suit? Yes. It's like a wingsuit or something. No, something right, like this. Are there any walls or no? No. Here. No. So up. Not so far up, okay. And that gets you feeling of skydiving? No, they're fixing you. Oh, they're holding me? Yes. But I get the feeling like skydiving? Something, right? Okay. Mul on ju mikrofon töötab selle internali pealt. Saime just mingisuguse, kõndisime rahulikult, et minna siis, alguses kõndisime rahulikult, et saada sõbraga kokku. Tuli ette see skydive teema. Tuleme sealt ära, et saada sõbraga kokku mingi tüdrukud tänava pealt. Oh, tulge võtka siit jääd, nagu sellest jääjogurtit on ju. Oh, ei ole vaja. Ei, see kõik tasuta, kui teil see badge on. Oh, okei, okay, aitäh. Me sillime siin sõme. Läheme siit ümber nurga vasakule ja saame Jasoniga kokku Karmagedoni vennaga. Hästi lahe venn. Nii et tuleb üks tore õhtu. Chill õhtu. Issand jumal, kuidas või... Issand, kuidas see Just Cause ikka toimus. See oli ikka aju vaba. Lihtsalt jalutame, hakkame üle tee minema. Oota, mingi Just Cause'is mingisugune lendavad seal vennad. Oh, see on mingisugune VIP-del asjade. Terve päev oli tavalistele inimestele. Mõtlesime, et ei ole vaja minna ja Artur ikka, tavai, proovime, vaatame, mis seal on. Läksime sinna, on ju. Jah, tavai, andke algirjad, siis tõelda viimased venad, kes saavad. Terve päeva juhuks. Great success. Good luck, Brian. Ja nüüd, oota, nüüd oli küll sul good lucki reis. Ilma sinult ei oleks minu good lucki. Thanks. Ja nii oleme jõudnud siin Marietti hotelli, kus kõrgel katus on mingi helikopteri maandumispaik peal. Saab praegu mikrofonist minna, see on sest kaamerast, sest meil mikrofon ja akku on tühi. Tegelikult see videokaamera akku on ka tühi, aga lähme kohe sõbraga välja siin kuskil LA peale, võtame paar filmi olle ja see pikka. Lähme peale siit taas. No nii, oleme siin esimeses korralikus Ameerika poes Walmartis, aga kuskil, ma ei tea, kahtlases poes, üksest natukene. Eegi siukene natukene keton võibolla. Aga keegi Zombielandi mäletab või? Twinkies! Fuck yeah! Korralikud minionite Twinkid. Poon kohe järgi need. Ma ei tea, kas siin veel mingisugust klassikalisemat on. Aga, ma ei tea. Võibolla nad teevad päris pikk. Ma olen teinud pikk aega neid Twinkisid. Igal juhul, lõppude lõpuks. Ma tean, et ma elan zombi apokalüpsi nüüd üle, kuna mul on Twinkisid olemas. Nii, oleme siin Coca letis. Ja väga huvitav mingisugune caffeine free. Kofeiini vaba Zero, mingi korralik sukkune suur pudel. Ja kui me liigume natukene eemale siit, siis on pisikesed, tilukesed, mini koolad ka siin olemas. Üksed, nagu, mitte peaaegu suureks kasvanud, aga no, peaaegu. No nii, oleme jõudnud siin Arturiga koos Burger Kingi. Tellisime just mingi oma mingisuguse toidu seal tagant.
ja ootame nüüd vaikselt. Ma võtsin mingisuguse mozzarella, mingisuguse vopperi või ma ei tea, mis sa võtsid? Ma võtsin double vopperi. No, ma võtsin mingi mozzarella, mingisuguse uue. Rääkime pepperit ka juurde ja... Ja mis on ikka... Ah, me ei võtnud vaata neid! Issa! Ei, aga kas sa jätsid mõõ... Kuidas me teame üldse, mis... Ei, siin burger mingis ei ole, nüüd lihtsalt paneb tööd välja. Just ütles, et one lady valib. Just ütles, et 185. Oh well, meie burgerid söödaks ära. Lihtsalt selle naise taga poolt, kes... No nii, saime oma burgerid just kätte. Väga kaua ei näinudki, mingi paar minutit läks, mis mõõda. Süüksed. Süüke korralik. See mozzarella mingisugune osakonna. Ja siis cheese või issand, see on palju parem tegelikult. Jaa, seda soovitelt on mul klarides ka. Vopper või cheese, no ma võtan järgmine päev. On ka, näe, hoia korra, korraks. Ma võtan kohe esimese kiire ampsusi. Hoia kui mul veel mälu võimsel. Issad kui suurus. Kui nad kuumid. On amma. Kuidas on? Siuke... Hästi hõre nagu. Parem kui tema... Võrrelda seilsega ei saa võrrelda ikka. Käisime umami burgeris. See oli ikka restaurant. Los Angeles. Maailma üks parimaid burgeri kohtas vist. Burgeri restaurant. Aga jah. Check in the box, see käib parem. Ma pean proovima sinu oma. Anna siia. Ei. No nii, tuleme just Arturiga siin Burger Kingist ja käisime siukses local mingisuguses õllepoes siin. Ja... Võtsin olla Bud Lighti. Paljud räägivad, et üks väga kehv õlu tegelikult. Ise ei ütleks võibolla nii, aga ma olen ühe korra kunagi ammu proovinud seda. Nii et, oota, proovime seda. No nii, läheb. Ja avasime just enda selle pudeli siin. Ja läheb oma esimeseks testimiseks. Ma kogu aeg saab see läp või selle iPhone'i mälu täis. 8 giga, no või mis ta on siin 16 giga. Nii, aga mis on ikka? Teeme siis, proovime järgi kui kahtlase maitsega ta tegelikult on. Ta on jääkülm muidu, see on ka hea. Väga lahja. Väga. Issand jumal, tõesti, see on nagu... See on nagu... See on nagu vesi lihtsalt. See on nagu vesi ja nagu kali võibolla. Ei, aga ta on nagu lahjem kui kali. Nii saab öelda või? Mitte midagi erilist. Kes unistab Bud Lightist? Täiesti mõtletu. Võibolla nendele, kes alustavad õluga. Siis see on kerge leib valgusega. Nii, varsti oleme kohe endal siin apartmentis. Siin on toredad sildid, et näitavad kohe, et kui mingi selline parem pool see tee pool must on. Tore neist. No nii, LA on siukene tore koht, kus siuksed sepad käed ringi. No nii, me oleme minemas siis hetkel siin ilusa basseini juurest tuppa. Seal taga on meil veel väikene mulli vannikene, kus chillime tavast mingisugust täiesti x võõrast inimest. Täna olid mingi venelased seal, kes kellegi juttu ei rääkinud, aga iraanlased olid need venelased. Issand. Kes tulid elama siia. Ja meie korter on, kus kohast on meil? See, kus seal lämp ole loodab. Võt nii, et seal on, sinna lähmegi. Aga me lähme korra receptionist läbi mingi kuskilt sealt. Ma näitan kohe teil siin minust paremal on jõusaal, aga me lähme receptionist läbi, sest Artur on mingi telefoni, mingi jura. Nagu ei saa helistada, no service, üritame selle SIM-kaardi välja võtta, aga jõusaal on siin ja jõusaal on sama equipmentiga, mis nüüd uus equipment on siis, milline uus varustus on seal Revali jõusaalis, nii et kõik biitsepsi masinad need. Mida Ott mulle kunagi ette näitas. Ja tegelikult ei näe, ma avasin Otti pealt. On kõik siin olemas ilusti. Mingid vennad tegi breakdance ühesel mingi aeg.
ütlesin, et ilus 2000 või 1990, mis ta tegis siin. Ütlesin, aitsin mulle hea põidla. Hea põidla. No nii, tšekime praegu siin materjali järgi, eks ole, mis me siin filmisime täna. Juba seal E3 mängude messil kuulsime seda asja, aga ma mõtlesin, et ma pean sellest eraldi video teile tegema pisikese klippi siin. Täna siis filmisime seda West Halli ja siis ühel hetkel mõtlesime, et uurime, et okei, kuidas nagu, kas mikrofon ei grabi sendega midagi ja noh, tulemus on siin. Halli link on raana. Peli oli shortsle kaugi ja vaadmine kaugi. Peli ja vaadmine kaugi. Ütle, kui läks. See oli läks või? See oli fucking läks, jah. Nii või? Jah, käib utsi. Okei. No nii, praegu on siis meil siin käes neljapäeva õhtu. Ma olen jumala läbi hullumoodi väsinud, aga ma mõtlesin, et oleks õige aeg teha väikene Twinki ülevaade või Twinki unboxing. Proovime järgi siis, mida see vend seal Zombielandi filmis nii väga kurat taga ajas. Kurat asi oli nii hea. Twinki. Meil on siis Minionit ja Twinki siin siukene. Aga nagu mul Inglismaalt sõber Shane ütleb, et siis ma olen nagu Gru Minionit juht. Mu ingliskeelne aktsente, mis siukene. Nii et proovime järgi kohe, vaatame millise maitsega see Twinki on. Mina vaatan siin järgi. Kas oli, on väärt zombide tapmist ja söömist? Nii hea, päris hea on küll. Ta on tuke pehme sai. Pehme siuke niiske sai nagu. Ja sees on mingi siuke kreem nagu. Täitsa hea on. Mitte midagi väga erist, aga päris hea. Ja tööd kõigil. Oh my god. Winky, come into my belly. Thanks. Ma Artur ei magama. No seisab filmiga magab lihtsalt. Okei, oletki kui teid maitan teda.